Arom na jaga mani sok baikya naidi sini arom isanai rok jugali tonglaikya tabuk arom kheno paikya borok tini gudok tai tuma songi salai nara Kisna Wagbahan tai wah borok ni samung ni khnai naidi borok tini belai tongkhatok ke jal sokpai ko jal sokpai keno chung romi malainai obo tuikrama rabat bagan humani o rabat bagan jotoni mung gwnang rabat bagan naidi o sordo korkori elakani rabat bagan hingke tuikrama rabat bagan hingke belai mung gwnang